Tal vez muchos de ustedes conocerán la marca ThinkGroup por su amplia variedad de memoria RAM, teniendo desde los modelos básicos hasta los modelos que cuentan con iluminación Full RGB, y el modelo que analizaremos en el video de hoy serán las memorias RAM T-Force Delta RGB, siendo este último el componente número 5 que irá dentro de la PC gamer que a futuro me pienso armar. No siendo más, soy BK Noob y empezamos. Para empezar, procederemos al desempaquetado. Después analizaremos la estética, ya que cuenta con un difusor térmico de aleación de aluminio con un diseño asimétrico minimalista. Esto servirá para que las memorias RAM no se sobrecalienten o bajen el rendimiento en caso de hacer un overclocking. Esto último solo si eres una de esas personas que le quieren sacar el máximo potencial a cada componente. También cuenta con una compatibilidad con la tecnología de sobreaceleración XMP 2.0. Esto se utilizará de manera automática para que no tengas que ir directamente a configurarla en la BIOS. Además, cuenta con un ultra bajo consumo de energía que va desde 1.2 V hasta 1.4, y aquí es donde ThinkGroup ofrece la opción de escoger el color del difusor de aluminio, los cuales vienen en blanco o negro. Además, dichos difusores vienen con iluminación ultra gran angular de 120 grados con bastidor completo. Esto quiere decir que la iluminación irá de esquina a esquina del módulo de RAM, donde la marca ThinkGroup optó por ponerle el nombre del modelo en la parte de la línea RGB, dándole una estética más agradable y algo representativo para este módulo de memoria RAM. Donde si quisieras controlar la iluminación RGB podemos hacerlo mediante el software de cualquier marca, por ejemplo RGB Fusion de Gigabyte, Aura Sync de Asus o entre otros. Y las memorias RAM que en estos momentos tengo son dos módulos de 8 GB a una frecuencia de 3200 MHz con una latencia CL16-1838, contando con unas medidas de 14 centímetros de largo y 5 centímetros de alto. Así que teniendo en cuenta las dimensiones de estas memorias son algo que deberías de considerar antes de adquirirlas, ya que si tienes un disipador muy grande tal vez no te vayan a encajar por el tamaño del mismo disipador. Y una vez puestas en la board es momento de ver cómo se comporta la iluminación, donde el nivel del brillo cuenta con la suficiente intensidad para que resalte dentro de tu gabinete, con la gran cantidad de efectos de iluminación dentro del software que estés utilizando. Dichos efectos de iluminación pueden ser el estándar o uno llamado respiración, donde la luz prende y apaga de una manera alterna. También uno llamado ciclo de colores. Además, también nos incluye uno llamado yo-yo, también la noche estrellada y el arco iris, entre otra variedad de iluminaciones que puede ir dentro del software, o si tú quieres puedes configurarlo, o si quieres puedes optimizar el efecto de iluminación a tu gusto, ya tú decides. Y hasta aquí el video de hoy, espero te haya gustado. Si fue así, regálame un buen like y suscríbete al canal en el botón rojo que está ahí abajo, y no olvides activar la campanita para que YouTube te avise cuando subo un nuevo video. También comenta qué tal te pareció este video. Además, te agradecería que compartas este video para que sigamos creciendo. Y no olvides seguirme en mis redes sociales que te dejaré abajo en la descripción. Gracias por ver el video, soy BK Noob y hasta la próxima. Adiós.